וויי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט און אלעס טוט ער פירן, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט און אן אים גארנישט טוט זיך רירן, ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און אלעס טוט ער פירן, ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, און אן אים גארנישט טוט זיך רירן. ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. פארציילט מען אז ס'געווען עפעס א בעל דרשן, מ'האט אים גערופן א ס'איז עפעס א ווי א רב וואס האט א האט אונטער זיך א משוגעים הויז, מאכט זיך אמאל האט מוסדות האט א משוגעים הויז אויך, האט אים גערופן אויב ער קען קומען געבן א דרשה דארטן פאר די משוגעים, זאגט ס'דא צו וועמען צו רעדן? זאגט ער יא, you will be surprised, ס'דא צו וועמען צו רעדן, נאכאמאל אמאל מאכט זיך איינער דאס אבער פיין איך קום אריבער, דער בעל דרשן שטעלט זיך דארטן אוועק און ער הייבט אן רעדן און רעדן און רעדן און רעדן, אינמיטן שטייט אויף איינער פון די משוגעים דארט און זאגט אים, אנטשולדיגט רבי איד, ס'איז נישט דא אזא boring בעל דרשן אין די גאנצע globe ווי אייך, איר קריכט אויף די נערוון איר ווייסט? און ער walk ט ארויס פון דארטן, דער בעל דרשן ווערט בלאס און רויט, דער רב פרעגט וואס איז געשען? האט דאס געהערט וואס ער האט געזאגט, זאגט ער האלא האלא, איך מוז אייך זאגן איין זאך, איר זענט א בעל מופת, דער מענטש איז שוין דא צוואנציג יאר, ער האט נאך קיינמאל נישט גערעדט צו די זאך ביז היינט, זאגט ער. יא, ווי זאגט מיך איינער האט געזען א sign, אויב האט איר נאכנישט צונומען אייער סוכה, ביטע רופט three four seven א געוויסע number. מחיה, א מענטש איז גרייט נאך יעצט צו נעמען סוכות, אונטער דעם זעט א קליינע א קליינע שורה שטייט דארט נ' בית, איך בין נישט געקומען מאכן אויף אייך געלט, איך וויל פשוט ווייזן מיין בני בית אז אונז זעמיר נישט די איינציגסטע. דער רבי אהרן מאסט, רב אין סידני אוסטראליע, א באקאנטע רב דארטן, באקומט איין טאג אזא מין אימעיל, איך גיי נישט זאגן פונקטליך, איך גיי נישט אויסליינען די גאנצע זאך, אבער איך זאג בערך וואס יענער שרייבט, יענער שרייבט אזוי, מיין נאמען איז עדווארד, עדווארד עפעס, איך בין א איד, איך בין געבוירן געווארן א אין א traditional הויז, מיינט צו זאגן א הויז וואס מען ווייסט, מען ווייסט אביסל פון אידישקייט, כ'האב אפילו געהאט א בר מצוה, אבער איך אליינס האב איך גארנישט מיט אידישקייט, איך בין א atheist שרייבט ער, איך בין א atheist, יא איך גלייב אין גארנישט, איך בין א כופר בעיקר, איך בין היינט 43 יאר אלט, איך האב גארנישט מיט אידישקייט, ס'גייט אזוי ווייט אז איך האב חתונה געהאט רחמנא לצלן מיט א שיקסע, און איך האב גוי'אישע קינדער, איך היט נישט קיין שבת פארשטייט זיך, יום כיפור עס איך ווי עס ברויך צו זיין, און אויכעט קלער איך צו ליגן אין א גוי'אישע בית הקברות. און די ראיה אז איך מיין עס ערנסט, ווען מ'וועט עפענען מיין צוואה ווען איך גיי שטארבן, עט עטס זעהן אז דארטן שטייט אויכעט, איך האב עס קלאר געשריבן, זאל מיך לייגן אין א גוי'אישן בית הפייגער, איך קלער גארנישט צו האבן פון אידישקייט. מיין שאלה צו דיך ראביי איז, צו קען איך מיך שוין רופן אינגאנצן יעצט ווי נישט א איד, נאכדעם וואס איך האב מחליט געווען אז איך האב שוין גארנישט און איך טו גארנישט, אדער איז דא עפעס א געוויסע סארט צערעמאניע, א געוויסע סארט ceremony וואס מען מאכט ביי אידן ווען איינער וויל אפלאזן אידישקייט. ס'הייסט אזוי, איך ווייס אז כדי צו ווערן א איד מאכט מען א ברית, מיט א בר מצוה, דאס איז ווען מען נעמט דעם מענטש און מען מאכט אים יא א איד. צו ס'איז דא עפעס א געוויסע צערעמאניע וואס מען מאכט ווען דער איד וויל ווערן אויס איד, אזוי ווי א גט, עפעס א געוויסע סארט וועג ווי מען צוברעכט עס, אויב ס'איז דא אזא מין צערעמאניע וואלט איך געווען זייער אינטערעסירט צו מאכן אזא ceremony, און איך בעט מחילה אויף דעם וואס איך שרייב אזא בריוו צו א רב, איך פארשטיי אז איר באקומט נישט יעדן טאג אזעלכע בריוון, please העלפט מיך ארויס מיט דעם שאלה און איך ווארט פאר א תשובה, מיט גרויס ליבשאפט, עדווארד. רבותי, וואס וואלט עטס געענטפערט ווען עטס באקומט אזא אזא מין בריוועלע? וואס? וואס? שיין, הא? איך האב גארנישט מיט אידישקייט, מיך ציט מיך גארנישט, און זאג מיר נאר צו מען דארף נאך נאך עפעס טון. So הערטס אויס וואס דער רב ענטפערט אים צוריק, דער רב ענטפערט אים אזוי, מיין טייערע עדווארד, איך וואלט דיך עכט געוואלט העלפן, אבער איך שפיר איך בין נישט דער מענטש וואס קען דיך העלפן ווייל איך ווייס באמת נישט וואס צו טון, איך ווייס דיר נישט וואס צו זאגן. לויט ווי דו שרייבסט האסטו געטון אלעס אין די וועלט צו ווערן אויס איד, האסט געטון אלעס וואס מען קען נאר צו ווערן אויס איד, האסט געטון, האסט חתונה געהאט מיט א גוי'טע, האסט האסט אפגעלאזט אלעס, און נישט נאר דאס, נאר דו האסט אפילו פלענער אויף ווייטער, ביי דיין טויט גייסטו ליגן אין א גוי'אישן בית הקברות און די זאך איז מסודר. וואלסטו געוואלט זאגן אז אויב אזוי ביסטו שוין מער נישט קיין איד. און אין דיין בריוו שרייסטו ארויס אז דו ביסט יא א איד. פארוואס? ווייל דו זוכסט צו וויסן וואס טוט מען ביי אידן כדי זיך צו פטר'ן אינגאנצן. פארוואס זוכסטו נאך צו וויסן וואס מען טוט ביי אידן ווען דו ביסט נישט קיין איד? וואס איז דיין נפקא מינה? לאמיר זאגן אז ס'איז יא דא א אידישע צערעמאניע וואס מען מאכט כדי אפצוהאקן, וואס האסטו מיט דעם? וואס האסטו בכלל מיט די גאנצע זאך? נאך א זאך, און כדי צו פרעגן די שאלה, פארוואס ביסטו נישט געגאנגען צו דיין דאקטאר? פארוואס ביסטו נישט געגאנגען צו דיין plumber? פארוואס גייסטו צו א חסידישע ארטאדאקס rabbi צו פרעגן די שאלה? וואס זוכסטו נאך דארטן? וואס וואס ביסטו נאך אזוי attached דארטן אז דו פרעגסט מיר? נאך א זאך האב איך א שאלה צו דיר. דו שרייבסט אז דו גייסט זייער קלאר שרייבן אין דיין צוואה אז מען זאל דיר נישט לייגן א אידישן בית הקברות. וואס איז די אידישקייט וואס דו האסט אזוי מורא פון עס? זאל מען דיר יא לייגן א אידישע בית הקברות? ס'איז נישטא אזא זאך, ס'איז נישטא קיין אידישקייט, די גאנצע זאך הייבט זיך נישט אן. זאל מען דיך יא לייגן? ס'איז ערד, ס'איז זאמד. וואס איז דיין פראבלעם אז ארום דיר וואוינען ליגן אפאר אידן? וואס פילסטו נאך אלץ אז אין די אידישע בית הקברות איז דא עפעס אידיש וואס דו ביסט נאך אלץ צוגעבינדן צו? ס'איז נישטא גארנישט, גארנישט איז נישט עכט, אלץ איז fake סיי ווי סיי, ס'איז נישטא גארנישט, אלץ איז, אלץ הייבט זיך נישט אן. so וואס איז א חילוק אין וועלכע זאמד דו ליגסט? מיין טייערע עדווארד, ס'טוט מיר וויי דיך צו זאגן, דו שרייסט ארויס פון דיין בריוו טויזנט מאל אז דו אז דו ביסט נישט ביסט נישט אפגעהאקט, ס'וועט דיך גארנישט העלפן. און איך וויל דיר נאר זאגן איין זאך, דו האסט א גרויסע טעות, ביי דיר אידישקייט איז עפעס א געוויסע סארט religion, אידישקייט איז א געוויסע סארט אמונה, so איך האב א איך האב אביסל נייעס דיך צו זאגן, אידישקייט איז נישט קיין רעליגיע, אידישקייט איז נישט קיין belief, אידישקייט איז דו אליינס, דו ביסט א איד, אזוי ווי דו האסט א נאז, אזוי ווי דו האסט א הארץ, אזוי ווי דו האסט א קישקע, און דו האסט צוויי kidneys, האסטו אין זיך דעם איד, ס'איז נישט דא. יעצט דו קענסט מחליט זיין וואס דו ווילסט טון מיט דעם. דו קענסט זיך שלאגן מיט עס, or you could celebrate it, אדער דו קענסט דיך פרייען מיט עס, אבער ס'איז דו אליינס, ס'האט גארנישט מיט דיינע וואס דו האסט געטון לעצטנס, און איך האב נייעס פאר דיר, ביסט פונקט אזא איד ווי משה רבינו, די זעלבע איד. דאס איז די גאנצע זאך. ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא מער איד ווייניגער איד, דו ביסט א איד. sorry, איך וואלט דיך זייער שטארק געוואלט העלפן אבער דאס איז עס. רבותי, וואס דארפן אונז וויסן די מעשה פון עדווארדס? אונז זעמיר נישט עדווארד, אבער אונז סאך מאל אין אונזער לעבן פילן מיר אונז אז אונז זעמיר עדווארד. צו איינער האט עס אונז אריינגעגעבן, צו אונז האבן זיך אליינס אנגעשריגן מיט די סארטן, יא וויפיל מאל, אז דאס איז ביסט נישט קיין איד, ביסט נישט קיין איד בכלל, ניין דו ביסט נישט קיין איד בכלל, און פון זייער אסאך מאל הערן די ווערטער ביסט נישט קיין איד בכלל, אמאל איז עס פון א גוטע חבר א גוטע נשמה וואס איז דיך עס מסביר, אמאל איז עס פון, נישט קיין חילוק, בקיצור ביסט נישט קיין איד, און עס גייט אריין אין אונז, איך בין ממש נישט קיין איד, און אונז הייבן נישט אן פארשטיין וויפיל אונז זעמיר יא א איד. איך מיין איך האב שוין אמאל געזאגט ביי א שיעור, איך וועל עס איבערזאגן נאכאמאל, ווייל ס'איז זייער זייער וויכטיג דאס צו וויסן. מען פארציילט אז איינער איז אמאל אריינגעקומען אין א בית מדרש, א גאסט, ער קומט אריין אין א בית מדרש, ער זעט א ריזיגע ציבור פון אידן דאווענען, און גלייך קומט איינער צו, ס'איז דא א מורא'דיגע געשמאקע הנאה צוצוגיין צו א גאסט, ווייסט ס'איז דא אזא מין הרגשה ווען דו ווען דו ביסט אין די פלאץ און דו זעסט איינער קומט אריין אזא מין גרינער, ער קוקט אזוי, דו כאפסט יענער איז פרעמד, ס'איז דא א מורא'דיגע געשמאקע געפיל פון צוגיין צו יענעם שלום עליכם, איר זוכט די מקווה? די מקווה איז אונטן. איר זוכט מנינים? מנינים איז דארטן. יא, כאילו דו ביסט דער נותן און ער איז דער מקבל, ס'איז א זייער א געשמאקע סיטואציע. בקיצור יענער גייט צו צו אים, שלום עליכם, איר זענט א גאסט דא אין שטאט? זאגט ער, יא, יא. וואס קען איך אייך העלפן? זאגט ער, איך דארף וויסן פון אייך איין זאך. זאג נאר, איך זע א ריזיג בית מדרש פון 200 אידן, ווער איז דא דער גרעסטער גביר? ווער האט דא די מערסטע געלט? זאגט ער, אה, דער גרעסטער גביר? דו זעסט דארט מיט אויבן אן? יא, דו זעסט דארטן די צווייטע טיש? זייער גוט, דו זעסט דער צווייטע מענטש וואס שטייט דארטן? קוק נישט, קוק נישט, קוק נישט אהין, ער קוקט אהער, קוק נישט אהין, ער וועט כאפן מער וועגן אים. יא, ער איז עס. ער האט, וואוואוואוואווא, דו, דו וואלסט דיך געוואלט טרעפן אמאל מיט זיין credit card, איך זאג דיר צו. דאס איז עס, שוין, okay. כ'קען אייך פרעגן נאך איין שאלה? יא אוודאי. ווער איז די גרעסטע שלעפער דא? אה, די גרעסטע שלעפער? ער שטייט דא און קוקט נישט דא. זעסט דארטן? יא. דער יא דארטן מיט די קרומע נאז, יא יא, דער יא יא, דער וואס רוימט אים פון דעם, יא דאס איז עס, דאס איז עס, יא יא יא. קוק נישט, קוק נישט, יא. ווער קען יא קוקן, איז א חילוק, יא, זייער שיין, okay. פיין, שכוח. כ'האב נאר געדארפט די help. ער גייט גלייך צו צו דעם גביר, ער קומט צו צום שלום עליכם, און דער גביר איז צוגעוואוינט צו זיכער שלום עליכם ביים דאווענען, ס'איז א נארמאלע זאך, עליכם שלום, יא, איך קען אייך בעטן א טובה? און דער גביר גלייך הייבט אן, יא, מיין אפיס איז 11 אזייגער, מיין סעקרעטאר, ניין ניין ניין, איך דארף נישט קיין געלט פון אייך, איך דארף, איך דארף נישט קיין געלט. וואס דארפט איר? איך קען אייך בעטן א טובה, נישט געלט. זאגט ער, אויב ס'איז נישט געלט קענט איר בעטן וואס איר ווילט. זאגט ער, זייער גוט. לא פחות ולא יותר, דער מענטש בעט אים א זאך וואס דער גביר האט נאכנישט געהערט די שאלה פון ווען ער איז געווען אין שיעור בית אין ישיבה קטנה. איר קענט אפשר אויסליידיגן אייערע טאשן? פאקט אויס אייערע טאשן. מ'געדענקט די שאלה? פאק אויס די טאשן. לייג אלעס דא אויפן טיש. יא. שוין. דער גביר הערט אזא מין שאלה, א מענטש בעט זיך נאר דאס, אויב עס קאסט נישט קיין געלט פארוואס נישט? און הייבט אן אויספאקן די טאשן. נו וואס מיינסטו קומט ארויס? א גארטל, א תפילת הדרך'ל, פיר קוואדערס, צוויי דאלער, עפעס נאך עפעס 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 א קונטרס וואס איינער האט מיר לעצטנס געגעבן, האט זיך נאך נישט אריין קיין שמות, האט פארגעסן עס ליגט נאך אין טאש, א שיינע בלעטל פון עפעס א רעבן, דאס איז עס. ער געט א קוק, א מינוט, so דער מענטש האט צוויי דריי קוואדערס, צוויי דאלער, דאס איז די גביר פון שטאט. דאס איז די גביר פון שטאט! שוין שכוח אנטשולדיגט איך בעט אייך איבער, איר קענט אלץ אריינלייגן אין טאש, ער לויפט צו דעם שלעפער דארט אין די back, איך קען אייך בעטן א טובה? אוודאי וואס דו ווילסט, אפילו געלט קענסטו בעטן, וואס דו דארפסט, זייער גוט, פאק מיך אויס די טאשן. אויספאקן די טאשן? אוודאי! שכוח פאר מיך בעטן דאס, איך האב געווארט איינער זאל מיר פרעגן דאס. ער הייבט אן ארויסנעמען nickels מיט קוואדערס מיט קוואדערס מיט nickels מיט קוואדערס מיט nickels מיט דאלערס מיט דאלערס מיט דאלערס, גיבט זיך א פאק אן א בארג יענער גיבט א צייל אפ 364 דאלער מיט 55 סענט. ער לויפט צוריק צו יענעם מענטש וואס האט אים פריער מסביר געווען ווער די גביר און ווער די ארעמאן, זאגט אים, זאג נאר, דו האסט מיך אפגענארט? וואס זאגסטו ביי דער גביר? פונקט פארקערט! זאגט דער ביי די מזרח וואנט איז די גביר, דו מיינסט צו זאגן ביי די מזרח וואנט ביי בואי בשלום מיינסטו צו זאגן, ביי בואי בשלום, דו ווייסט דער מענטש האט א בארג פון דאלארס, א בארג פון קוואדערס, דער אין די front האט דאך גארנישט. זאג אים דו שוטה נפלא, זאג מיך נישט דיין נאמען ווייל ס'איז לשון הרע. זאג ביסטו נארמאל? דו מעסט א מענטשנ'ס עשירות based אויף וואס ליגט יעצט ביי אים אין טאש? ס'קען זיין אז ביי אים אין טאש ליגט יעצט צוויי קוואדערס מיט א nickel. דאס מיינט צו ער איז א גביר צו איז א ארעמאן? דער גביר קען זיין אז אין טאש האט ער א נישט מער ווי א תפילת הדרך קארטל מיט א גארטל מיט צוויי nickels. דער מענטש זיצט אויף שטחים על גבי שטחים על גבי הייבט נישט אן וויסן זיין עשירות. דער שנארער גראדע היינט האט ער געהאט א גוטן טאג, ער איז ארומגעלאפן אסאך מנינים און געמאכט אסאך קוואדערס, איז ער אנגעקומען דארטן צו ער האט אפגעציילט 200 און עפעס דאלער. ער איז א שלעפער, ער האט נישט קיין געלט. רבותי, אונז בדרך כלל וויאזוי מעסטן אונז זיך אליינס? אונז מעסטן זיך אליינס based אויף די מעשים וואס אונז האבן לעצטנס געטון, יא? איז א חשוב, איך בין א חשוב'ער בחור, יא? ס'דא אסאך מאל איך בין א חשוב'ער בחור, פארוואס? ווייל לעצטע דריי טעג האב איך געדאווענט גוט שחרית, שוין, דאס איז, איך בין א חשוב'ער בחור, א חשוב'ער בחור. און אויב האב איך לעצטע דריי טעג פארפאסט זמן תפילה מיט זמן קרישמע מיט אלעס, איך זאג נישט, מ'דארף תשובה טון אויף דעם, יא, איך זאג אז נישט, איך בין א גארנישט, ס'הייסט דו base סט זיך א גאנצע צייט אויף וואס ליגט יעצט ביי דיר אין טאש, יא? וואס די לעצטע דריי טעג האסטו אריין אין טאש, דאס ביסטו. דו הייבסט אן וויסן וואס מיינט א אידיש קינד, דו הייבסט אן וויסן בכלל וואס דאס מיינט אז דו ביסט די באליבטע קינד פונעם הייליגן באשעפער, און ס'האט נישט קיין, ס'האט נישט צו טון מיט דיינע מעשים, ס'איז זייער געוואגט וואס איך זאג יעצט, ווייל אסאך האבן נישט ליב די סארט שפראך. וואס הייסט? ניין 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 ניין, מאכן זייער זייער קלאר, זייער זייער קלאר. דער רבונו של עולם האט דיך ליב אהבה וואס דו האסט שוין וויסן אפילו דו האסט נאך גארנישט געטון. וואס הייסט? so מיין אידישקייט ווענדט זיך נישט לויט וויפיל איך האב געטון? ניין! כ'האב א ראיה. איך האב א ראיה. ווען ביסטו געווארן א איד? ביי די צען יאר אלט אדער ביסט געבוירן געווארן א איד? ביסט געבוירן געווארן א איד. אמת, וואס האסטו געטון פארן געבוירן ווערן כדי דאס טון, זאלסט באקומען די מתנה פון זיין א איד? דער אייבערשטער האט ליב יעדן איד, יא. ס'איז גלייך ביסט געבוירן געווארן ביסט שוין געווען א איד. וואס האסטו געטון פארן געבוירן ווערן כדי צו ווערן א איד? גארנישט. so לאמיר טראכטן איין סעקונדע פאר ביסט געבוירן געווארן. פארוואס ביסטו געבוירן געווארן א איד? פארוואס האט דיך דער אייבערשטער געמאכט א איד? דו ווייסט פארוואס? ווייל דער אייבערשטער האט בוחר געווען אין דיר. ער האט אין דיר בוחר געווען. ער האט אין דיר בוחר געווען, ער האט מחליט געווען, דאס גייט זיין איינער פון מיינע קינדער וואס איך האב ליב. יעצט איינמאל דו ביסט שוין אויף די וועלט און דו ביסט א איד, קומט די תורה הקדושה און זאגט דיך, let's celebrate it! לאמיר enjoy ען דעם אידישקייט, איז לאמיר טון מצוות, און לאמיר לערנען תורה, און לאמיר דאווענען, און לאמיר היטן שבת, און לאמיר שאקלען לולב, און לאמיר לייגן תפילין, און לאמיר, און לאמיר, לאמיר נישט אויפהערן זיך מדבק זיין דעם אייבערשטן, אבער נישט ווייל איך גיי טון מצוות בין איך א איד, ניין! דו ביסט א איד ווייל דער רבונו של עולם האט דיך ליב, און אהבה האט נישט קיין הסבר פארוואס, ס'איז נישט דא קיין הסבר צו אהבה פארוואס. זאג נאר, דו האסט ליב יענע יענע זאך? יא, איך גיי משוגע פאר עס. פארוואס האסט עס ליב? א מין מאדנע קשיא. ווייל איך האב עס ליב! אבער פארוואס? איך קען עס נישט מסביר זיין. א תאווה קען מען נישט מסביר זיין. התאווה לו הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, דער אייבערשטער האט ליב, געענדיגט, ער וויל דיך האבן. רבותי די הייליגע מהרל זאגט אונז א לשון, און איך גיי נישט אויסזאגן די גאנצע לשון ווייל איך וויל נישט אויסמוטשענען דעם עולם, די מהרל אבער איך וועל זאגן אין אידיש, די מהרל זאגט, די סיבה פארוואס דער רבונו של עולם האט אין זיין הייליגע תורה נישט אריינגעשריבן די מעשה פון אור כשדים, איז נישט אריינגעשריבן ווייל מענטשן וועלן האבן א טעות און מ'וועט מיינען אז ס'ארבעט אזוי. ס'איז געבוירן געווארן א יונגעלע אברהם אבינו, א יונגעלע ווי אלע קינדער, גארנישט. עפעס האט ער מחליט געווען, ער וויל זוכן דעם אייבערשטן. ער זוכט דעם אייבערשטן, ער זוכט אהין, זוכט אהער, אפשר די זון, אפשר די לבנה, ביז צום סוף איז ער אנגעקומען צו א מסקנא, ס'איז דא א באשעפער. ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און ער גייט זיך יעצט אנהייבן מוסר נפש זיין פאר אים. און ס'איז געגאנגען מער און מער און מער, ער האט זיך געשלאגן מיט זיין טאטע, ער האט זיך געשלאגן מיט זיינע ברידער, ער האט זיך געשלאגן מיט אלע געטשקעס און צעבראכן און געטון, עד כדי כך אז ער איז אנגעקומען ביז די קאלעך אויוון, און ער איז געווען גרייט זיך צו פארברענען פארן אייבערשטן, און נאכדעם ווען דאס אלעס איז געשען האט דער אייבערשטער געזען אז ער איז אזוי געטריי צו אים, האט ער מחליט געווען אויב אזוי גייט ער אים יעצט מאכן די ערשטע איד, און מיט דעם איז אברהם אבינו געווארן די ערשטע איד אויף די וועלט, און ער האט געהאט א זון יצחק און געהאט א זון יעקב און אזוי איז געווארן אידישקייט עד תשפ ו וואס אונז זעמער אלץ אייניקלעך פון זיי. טעות! נישט אזוי איז עס געשען. געשען איז עס ווייל דער רבונו של עולם האט בוחר געווען אין אברהם אבינו, דאס איז עס. אויב, די מהרל זאגט א לשון אך און וויי ווען דער רבונו של עולם נעמט נאר אברהם אבינו מצד זיינע מעשים, ווייסט וואס וואלט געשען? וואלט געשען איז אז אונז זיינע אייניקלעך ווען אונז וואלט מען נישט געטון זיינע מעשים וואלטן די אייבערשטער אונז אפגעלאזט. זאגט אברהם אבינו און ס'איז זאגט די הייליגע מהרל עס איז נישט אזוי, דער אייבערשטער האט בוחר געווען, השם יתברך בחר באברהם ובזרעו מצד עצמו, מצד אים אליינס, איך וויל דיך האבן, געענדיגט, ולא בחר השם יתברך באברהם ובזרעו אחריו מצד המעשים שגרמו, ס'איז נישט מיין לשון, די הייליגע מהרל זאגט עס, אויב איינער טראכט דער רעדט ווי א ליבעראלער תשפ ו'ניק, ניין, די מהרל! דער רבונו של עולם האט בוחר געווען אין אברהם און אין זיינע קינדער נישט מצד המעשים, כי אם המעשים היו גורמים, אויב אויב נאר די מעשים וואלטן גורם געווען אז אונז זאל מען הייסן אידן, אם היו זרעו חס ושלום משנה מעשיהם מטוב לרע, כבר בטלו הבחירה הזאת, וואלט דער אייבערשטער בטל, ווען אונז וואלט מען געטוישט אונז וואלט מען נישט געווען אזוי גוט, וואלט מען געווארן אויס אידן. שהרי מתחילה לא בחר באברהם ובזרעו רק מצד המעשים. אויב די גאנצע זאך איז נאר אלס די מעשים, איז נאר, ניין! דאס איז די חילוק צווישן נח מיט אברהם. נח איז נישט געווען קיין איד. דו ווייסט פארוואס די אייבערשטער האט ליב געהאט נח? ווייל נח איז געווען א וואוילער מענטש. די גאנצע דור טוט שלעכטס, און נח שלאגט זיך מיט זיין דור און ער טוט גוטס. אה, דו טוסט גוטס? ונח מצא חן בעיני השם. יא. נישט אברהם! אברהם איז א בחירה וואס דער רבונו של עולם האט בוחר געווען אין אים. און רבותי, יעצט וועט מען איינמאל פאר אלעמאל צום ערשטן מאל פארשטיין די ווערטער וואס אונז זאגן מיר יעדן טאג ביים דאווענען, אתה הוא ה' אלוקים אשר בחרת באברהם, דו רבונו של עולם האסט פשוט בוחר געווען אברהם אבינו, that's it, פשוט בוחר געווען אים. ווייסט מיינט בוחר זיין? שום הסבר, איך קום אריין ביי די אתרוג געשעפט פאר סוכות, ניין די אתרוג נישט, דער נישט, אה דער אתרוג געפעלט מיך, דאס איז עס. מיט וואס האט שוין די אתרוג געטון פאר דיר? איך ווייס נישט, איך האב אים ליב, ס'איז גוט, ס'איז גוט. ווי זענען אריינגעקומען פאר פאר סוכות אין א אתרוג געשעפט, איך זוך א ליובאוויטשע אתרוג. וואס, פון כפר חבד? זאגט ער, ניין ניין ניין, א תימן'ער מיט א גארטל. יא. קיצור, איך דארף דאס האבן, דאס איז, איך דארף נישט מער פון דעם. און איינמאל איך האב דאס, דאס איז עס. איינמאל דו האסט אוועקגעלייגט א יסוד אז אתה הוא ה' אלוקים אשר בחרת באברהם, יעצט קענסטו זאגן והוצאתו מאור כשדים, און יעצט קענסטו זאגן ומצאת את לבבו נאמן לפניך, האסט טאקע געזען אז ער איז נאמן, אבער נישט ווייל ער איז נאמן פאר דעם בחרת, בחרת הייבט זיך אן מיט אשר בחרת באברהם, אזוי הייבט זיך עס אן. רבותי, מען דארף דאס וויסן, א מענטש קען טון אלעס אין די וועלט וואס ער וויל, צו גיין אקעגן דעם אייבערשטן, אין איין סעקונדע קען ער צוריקקומען, ווייל ער איז א איד. כ'האב עס אמאל געהערט פון רבי שמעון שפיצער זאל זיין געזונט דער באקאנטער משפיע האט ער געזאגט אזוי, האט ער געזאגט. א מענטש סאך מאל גייט, ער זאגט איך האב גענומען אינגאנצן א אנדערע route, יא, ס'איז אמאל א מענטש אמאל זינדיגט ער, so איינער זאגט ניין איך נישט איך זינדיג, איך בין אינגאנצן, איך בין אינגאנצן פארפארן, איך בין אינגאנצן, זאגט ער ס'קען זיין ביסט פארפארן אבער די גוטע נייעס איז אז די highway ווי דו פארסט האט exits יעדע הונדרעט פיס האט עס א exit, קען האלטן any given moment קענסטו געבן א פאר ארויס און צוריק קומען, ס'נישט דא קיין שום נא, דו ביסט שוין פארקראכן ווער ווייסט ווי, ווער ווייסט ווי, מאכסט כאילו ביסט אנגעקומען הר אררט, מיין טייער קינד, דמיונות, כזיונות און לגיונות, הייבט זיך שוין אן די גאנצע מעשה, קענסט אלעמאל צוריקקומען א סעקונדע ווייל דו ביסט א איד, נישט קיין חילוק וואס דו וועסט טון, שטעלט זיך פאר א מענטש איז מחליט איין טאג אינדערפרי, ער גייט ארויס אין די גאס און ער לייגט זיך אראפ אויף אלע פיר, אויף אלע פיר, און אנטשולדיגט במחילת כבוד תורתכם, טוט זיך אויס די קליידער און ער גייט ארום און יעדע פאר מינוט גיבט א מאך ער האט זיך אויך געגעבן א טשעפע צו א וויידל פון די back יעדע סעקונדע גיבט ער א דריי דעם דאס ער לייגט אראפ די די מויל אויפן דר'ערד און ער הייבט אן עסן גראז איך וויל ענק פרעגן וויפיל יאר דארף נעמען ביז מען וועט טשעקן זיין DNA און מען וועט זען יא ער איז טאקע געווארן א פערד וויפיל יאר וועט עס נעמען? קיינמאל נישט, אריבערגיין מיליאן יאר, ס'איז גארנישט געשען, דו ביסט א מענטש. אבער איך זאג דיר איך טו אלעס ווי א פערד, דו ביסט א מענטש וואס טוט אלעס ווי א פערד, דו ביסט נישט קיין פערד. אבער נישט קיין אנדערש איך שאקל מיט די קאפ יא א גאנצן, איך האב קיינמאל נישט געמאכט ניין, נאר יא, א גאנצן טאג יא, זע א פערד איז אלעמאל מודה במקצת, מודה כופר הכל, א גאנצן טאג אזוי. ס'וועט דיך גארנישט העלפן, דו ביסט א מענטש. רבותי, אידישקייט איז נישט קיין רעליגיע, אידישקייט איז נישט קיין אמונה, אידישקייט איז דיין DNA. דאס איז דיין דזשין, דו ביסט א איד, ס'וועט דיך גארנישט העלפן, דו ביסט א איד, יעצט דו קענסט מחליט זיין וואס דו ווילסט טון, רבותי יעצט וועט מען פארשטיין זייער שיין, גוים קענען אויך באקומען גן עדן, יא, גוים קענען אויך באקומען שכר, ווי אזוי? אויב זיי האלטן וועלכע זאך? שבע מצוות בני נח, פארוואס רופט מען זיי בני נח? אונז זעמער אויך בני נח, אונז זעמער אלע בני נח, דא כאפט די נפקא מינה צווישן נח מיט אברהם, נח איז דער וואס אז דו טוסט גוט וועסטו באקומען שכר, און א גוי עד היום הזה קען דאך שבע מצוות, יא ווי האט מיך איינער אמאל געזאגט, ווייסט אונז זעמיר לאחר מאה ועשרים א איד קומט ארויף פרעגט מען אים אפאר שאלות, פרעגט אים קבעת עתים לתורה, יא א גוי וואס פרעגט מען, פרעגט נאר צוויי שאלות, איינס איז האסט געהאלטן די טיר אפן פאר די מענטשן back פון דיר וואס דארף אריינקומען, יא קענסט די גוי'אישע זאך, און אויך דו האסט געזאגט my pleasure נאכדעם וואס יענער האט דיך געזאגט thank you, די צוויי זאכן. אבער חוץ פון דעם איז נישט דא גארנישט. קומט אויס רבותי לאמיר זיין זייער קלאר. נח איז געווען זייער א וואוילער מענטש, זייער א וואוילער מענטש, צדיק תמים היה, דער אייבערשטער האט אבער נישט בוחר געווען אין אים. א וואוילער מענטש, דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט, אלע פירן זיך מעשה בהמה, ס'איז דא איינער נח וואס ער פירט זיך ווי א נארמאלער מענטש און דער אייבערשטער זאגט אים, ביסט נושא חן, איך וועל דיר ראטעווען. ס'זאל גארנישט געשען. ויאמר ה' אל אברם לך לך, דיר, דיר בין איך בוחר, דיר בין איך בוחר, דו ביסט מיין קינד, דו ביסט מיין קינד. איינמאל דו ביסט מיין קינד, פארשטייט זיך אז אונזער קשר איז שטארק און דו וועסט אנהייבן טון פאר מיר זאכן. אבער קודם כל דארף מען זיין זייער קלאר אין די נקודה, דו ביסט מיין קינד. און רבותי, איך וויל זאגן אביסל טיפער אויכעט, אביסל טיפער. דער אייבערשטער זאגט פאר אברהם אבינו, דו ביסט מיין קינד, און לכבוד דעם אז דו ביסט מיין קינד, גיי איך דיר יעצט געבן נסיונות. ס'זאגט זיך זייער שווער וואס איך זאג יעצט אבער דאס איז די מציאות. דער רבונו של עולם זאגט פאר אברהם אבינו ווייל דו ביסט מיין קינד און איך האב אין דיר בוחר געווען, קום לאמיר דיר געבן challenges, לאמיר דיר געבן tests, לאמיר דיר געבן בחינות, און לאמיר זען צו דו גייסט עס, צו דו גייסט זיך קענען האלטן טאקע ווייל דו ביסט מיין קינד. אונז זעמיר נעבעך אזוי אריינגע. דרייט מיט אזא שיגעון אין קאפ אז ווען דער רבונו של עולם שיקט אונז א נסיון און ווען ס'גייט אונז שווער אין אונזער לעבן, גלייך הייבט זיך אן אה דער אייבערשטער וויל מיך יעצט מעניש זיין, דער אייבערשטער וויל מיך punish ן, דער אייבערשטער איז ווייט, פונקט פארקערט ווייל דו ביסט דיין ער איז ווייל דו ביסט זיין קינד געבט ער דיר די ברירה פון נסיונות, די מציאות פון נסיונות, די מציאות פון שוועריקייטן, סיי שוועריקייטן אין רוחניות און קדושה און די ענינים, און סיי די שוועריקייטן סתם, ס'מאכט זיך אמאל א מענטש אין שווערן לעבן, ס'גייט אים נישט גוט, מ'פרעגט יעדן בחורים וואס האבן נישט קיין ישיבה, אדער ישיבה וואס האבן נישט קיין בחורים, און ווי ס'קען נאר זיין, כל מיני, כל מיני מצבים, יא. א שוועריקייט, א מענטש האט א שוועריקייט. א מענטש ליגט אין שפיטאל, א מענטש האט א קינד אין שפיטאל, א מענטש האט א צווייטע זאך. ער קען עס אנקוקן, יא, דער אייבערשטער שלאגט מיך יעצט, דער אייבערשטער שטויסט מיך, דער רבונו של עולם קלאפט מיך. און דו קענסט עס אנקוקן, ניין! אתה הוא ה' אלוקים אשר בחרת באברהם, רבונו של עולם האט בוחר געווען אין אים, און ווייל בוחר געווען געבט ער אים די מתנה וואס הייסט נסיונות, ס'איז נישט גרינג וואס איך זאג, ס'איז א שווערע זאך אבער דאס איז די מציאות, דאס איז די אמת, די אמת איז אז דער רבונו של עולם מחמת קרבתו, מחמת זיין קירבה און זיין אהבה און זיין חיבה צו אונז, געבט ער אונז א נסיון, און ער וויל זען צו אונז זאלן זיך האלטן.